sejumlah peserta Jember Dragon Boat Festival di Pantai Payangan, Kecamatan Ambulu, Kabupaten Jember, Jawa Timur. Dragon Boat Festival ini berada di muara sungai yang bertemu dengan pantai selatan di kawasan perairan yang dikenal dengan Pantai Payangan, Kecamatan Ulungan, Kabupaten Jember. Nomor 30, Bu. Halo, 30 ada? Ada. Cuman Pak naik turun biasa angkat siapa? Aku aja angkat. 15. Saat ini sejumlah peserta bertim masih mempersiapkan diri di garis start.